بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали гелейик асгьабаланы хабарларындан 25-нчи дарсыбыз. Дагъы мунда хабарлай Пайхаммарны уьйден чыкъгъан кююн. Къырда нечик бола эди? Не эте эди? كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحزن لسانه. Тилин сакълай эди. إلا فيما يعنيه. Оьзюгер тарыкъ зат болмаса, шо тили булан негьакъ сёйлемей эди. Ва къардашларын арив сёзю булан жыя эди. Оланы бир-биринден айырмай эди. Сёгюп, ачувландырып, эришдирип, англаймысыз? يكرم كريم كل قوم. Гьар къавумну арасында абурлусу, сыйлысы бола чы, халкъны арасында абур алгъан адам бар. Шоланы оьзю де абур этип сыйлай эди. Я, бу не адамдыр, бугъар абур этме ери бармы муну деп, муна, олай заты ёкъ эди. Шо халкъ абур этеген адамгъа шо ерде оьзю де сыйлап шо адамны, ويوليه عليهم. Шо адамны дальше шолагъа старший эте эди, тек тюз ёлгъа салгъан сонг, бусурман болгъан сонг. Озокъда, капир кюйде бусурманланы уьстюне салмай эди. ويحذر الناس, инсанлагъа гьар затдан, воре-воре, сакъ болугъуз шу затдан, шу затдан деп айтма да айта эди. Дагъы, ويحترس منهم, ва олардан, инсанлардан сакъ бола эди оьзю де. Адамлар бары да иржайгъандан бары да сагъа яхшы болмай чы да. من غير, тек шо адамлагъа оьзюню бетин ошатмайгъанын билдирип, оьзюню хасияты булан шо адамлагъа أن يدعو, шоланы бетине билдирмей эди шо затны. Англадынгмы? Сакъ болса да, билдирмей эди. ويتفقد أصحابه, асгьабаларын ахтара эди. Я, къайда палан къурдашыбыз гёрюнмей тура намазда? Англаймысан? Палан къурдаш гёрмей уьч гюн бола. Не болуп тура? Аврупсама къалмадымы? Ахтара эди. Ва инсанлагъа сорай эди. Адамлар арасында не юрюле гьали, не зат бар? Мен билмейген бар чы. Шолай затланы билип, шогъар гёре сёйлей эди. Арив зат айтса, машаллагь, не яхшы деп, шону тюзлей эди, يصوبه. Эрши затны, огь, не эрши затны этген, أعوذ بالله, не эрши затдыр шу зат. Янгы зат тюгюл деп, шону эсге гетире эди, шу эрши затны, эрши экенин шону баян эте эди. معتدل الأمر غير مختلف. Ишинде оьзюню, бачы, волноваться этмей эди, айтагъан затында парахат, гьа, шулай болма тарыкъ, я, олай этме тарыкъмы экен, булай этме тарыкъмы экен деп, кёп оьзю-оьзю булан бар чы, оьзюню ишинде зат этмей эди. لا يغفل مخافة أن يغفلوا أو يميلوا. Оьзю хантав болмай эди, айта. Неге? Оьзю къоркъа эди, башгъа адамлар, оьзю хантав болса, башгъа адамлар да хантав болуп, أو يملوا, яда ялкъып къалар деп. Гьали айтагъанда агьамият берип тура, масала, адамлагъа да. Англаймысыз? Оьзю айтагъан затында оьзю хантав болуп сёйлесе, адамлар дагъы да бек хантав болмаймы? لكل حال عنده عتاد. Гьар гьалгъа оьзюню онгарылмакълыгъы, гьазирлиги бола эди. Гьакъ затда бир де оьзюню кемчилиги болмай эди. Гьакъ затны къоюп, башгъа затгъа да, ولا يجاوز إلى غيره, оьтмей эди. Шону артындан юрюйген адамлар инсанланы лап яхшылары ва лап сыйлылары эди. وأفضلهم عنده, лап да сыйлы асгьабаны оьзю санай эди оьзюню янында, أعمهم نصيحة. Кёп насигьат этегенлерин, халкъгъа бар чы яхшы уьйретегенлерин, саллай пайда. وأعظمهم عنده, лап да уллусу оьзюню янында, أحسنهم مواساة ومؤازرة. Ай, бирев-биревге кёмеклешип, сёйлешип, шу масъаланы чечме айланагъан адамлагъа бек абур эте эди. Англадынг? Гьали сёйлеп къоймакъдан да, о да дагъы да къыйын чы дагъы. Масъаланы, эришгенлени арасын чечип, пайда этип айлана. Шолай деп айта. Пайхаммарны, алайгьиссалату вассалам, уьйден чыкъгъан заманда къырда адамлар булан, муну гёрдюк чю, нечик эди. Ошамагъа Аллагь насип этсин бизге. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.